kay central de transmisión nisqanpi, hinaptinmi ñakarikuchkanchik riki kay transmitimuypi. Quizás cualquier momento cortakurunqam, pampachaykullankichik porque api compartir nisqanta ruraykullaychik qamkunapas, porque no sé kaymanta atirunchu compartiyta imaynachá porque sasachakuchkanchikmi. Ña kaypiña tarikullkanchik wawqichallay panchallay, kunan 8 punchaw mayo killa 8 punchaw achu kay cosechananchikpaq, michikunanchikpaq, llamkakunanchikpaq único chirichallam, chirichallam únicoqa yaykuykamullachkan riki. A ver, normalchu lluqsimuchkan señal, no sé, tipi tipichu kanpas, pampachaykullaychik ya chaqa nichkaniña. Tenemos problema en difícil, imanchay, a ver. Normalchu pasakuchkan, a ver, vamos a ver, no sé. Monitoreanapaqpas kanchu. A ver, tenemos audio, señal. Sí hay. Bien, a ver, tenemos audio, señal. Sí hay. Bien, hinapaya punta mamalla mama cortarukunmiki. Conexión se ha cortado, me parece, no sé si transmitimuchkanchu imaynaya. Conexión miki cortakurun niwachkanchik. Chaypi niwachkanchik 48 puertos, puerto nispaqa riki chay buquikunapa sayananmiki, lamar qucha patanpi. Chaysi 48ta wichqaykunku imaynanpi kunan kachkan oleaje anómalo moderada. Kuchu mejor riki suspendiykunku, chaymi riki nin cerrado wichqasqa nispa. Wichqaykunkus yaqa 50, yaqa 50 puertokunata. 15 puertos kay norte lawpi, 12ñataq kachkan totalmente clausurado, mamallay mama. Norte lawpiqa wichqasqalla, kay centro lawpiñataqsi totalmente clausurado. Kay sur lawpiqa kachkan wichqasqalla, kay centropi kaqsi clausurasqa, clausurasqa ninanqa ya no hay salida, no hay pase, no hay ninanmiki total wawqillaykuna panillaykuna. Pero nichkansi mana llapachanchu, ari sapa cierto tiempo mina pierden, aw. Nichkarqanchik kay internetpas kay radiación nisqanwanchu imawancha kay qiwikacharunmi kunan punchaw. Tenemos dificultad en transmitir nimusaykichik ya. Chayñataq kay paramanta mana chayqa manaya. Porque quizás cosechanchik pampapis kachkan uqayta paraykamuspapas nuyu imarunqapas chayllamantan cuidakunanchik, nada más, nada más wawqichallay panchallay. Chayñataq kay carropas wikatikurusqa, pallaykuna kay auto puytikurusqa, chay autos especialmente llamkaq estudiaqkunata apapakuspan. Estudiaqkunata apapakun chay auto nichkan riki, chay auto nichkan riki. Chaysi pasakusqa punchaw, punchaw. Chaysi pasakusqa punchaw, punchaw. Perisqa mamalla riki chay carro como warmakuna winaparurqa. Hatun runataqa riki apenas pichqallata apan autokunaqa. Hinani suqtatapas ñitiy ñitiy. Hasta qanchistapas winanku, pero warmakunataqa riki, uf,